Janx dorh jienv ninh nyei sienx sei taux naaiv aqv. Zoux deic yiem maengx naaiv, yiem maengx zanc Janx yiem naaiv. Deix ninh naaiv zuqc fongx njiec naaiv. Weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo mienh maanh naaiv zeix daaih longc ndau-beih nyei nie zeix daaih liuz ninh taux ziangh hoc ninh aengx zuqc aengx jaauv nzuonx ndau-beih nyei nie naaiv. Naaiv ninh mbuo zoux naaiv ninh mbuo zuov jienv doic daaih taux daaih, ninh mbuo tengx gaeng cuotv. Ziouv Tin-Hungh zoux nyei gong oc. Nyei weiv. Hungh heic nyei. Benx yiem, ninh gorngv deix ninh ganh nyei zingh ginx lorqc. Liuz mingh caux buangh Janx buangh mienh naaiv mbuo mingh daaih mingh hoqc Ging-Sou naaiv, naaiv yaauc nyei naaiv nor. Mbuo daaih maiv hiuv zoux ni. Mbuo taux naaiv deic-bung daaih liuz mingh mingh aqv, ninh mbuo hoqc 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 hiuv. Daaih gorngv, o, camv jienv mingh aqv. Naaiv maaih norm ziangh hoc naaiv yie bieqc hnyouv gorngv, o, naaiv Ging-Sou naaiv ninh njaaux taux Tin-Hungh hnamv mbuo. Mbuo sienx naaiv nor mbuo duqv longx aqv nor. Ziangh seix ninh dorh mbuo nzuonx seix ninh zipv. Yie gorngv, naaiv ndongc naaiv longx naaiv mbuo mienh duqv mbuo yaac duqv nyei niaa nor. Naaiv yie bieqc hnyouv taux naaic yie sienx mi'aqv. Daaih nyei muoz-doic mbuo daaih mv buatc. Hnangv nor, yie nyei nza'hmien laa naaiv yie zuqc daaih corng, kiepv taux naaiv, mbuo nyei deic-bung, dorh zuqc taux naaiv daaih hietv jienv. Liuz dangh mangc gaax ninh mbuo, mangc gaax ninh mbuo, dangh ninh mbuo muoz-doic zueiz zunv. Muoz-doic zunv yie naaiv. Muoz-doic zunv zueiz zunv yie naaiv. Muoz-doic yie naaiv oc. Orn meih mbuo bieqc Ziouv nyei hnyouv. Yaac ih hnoi laengz zingh meih mbuo muoz-doic yiem go yiem fatv yietc zungv daaih juangc jienv yiem naaiv hoc taux naaiv dauh dorn-bun San Yauz nyei sin-sei. Ziouv Yesu yaac zipv ninh nyei lingh wuonh taux tin-dorngh mi'aqv. Ninh duqv leih nqoi naaiv baamh gen ninh nyei, ninh yaac duqv nzuonx biauv yiem wuov tin-dorngh. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv Yesu Giduc Diex. Yaac laengz zingh meih mbuo maaih doic yiem mbuo i buangv daaih taux guangc jienv ziangh hoc daaih taux, yaac guangc jienv ziangh hoc daaih taux orn nyei die maa muoz-doic nyei hnyouv caux ninh mbuo guangc jienv ziangh hoc. Laengz zingh Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun meih mbuo yietc zungv daaih nyei mienh. Yaac yie oix doqc yiemc sou Gorngv Seix Zaangc Sou da'3 zaang da'1 da'2 yiemc. Nyungc-nyungc maaih dingc nyei cun-ciou yiem lungh ndiev, maanc sic maaih dingc nyei ziangh hoc. Maaih ziangh hoc baeng cuotv, maaih ziangh hoc cuotv seix, maaih ziangh hoc guei seix, maaih ziangh hoc zuangx, maaih ziangh hoc baeng cuotv. Laengz zingh Tin-Hungh bun maaih naaiv norm dingc daaih nyei ziangh hoc, dingc daaih nyei gorn bun mbuo. Ninh zeix ziangx bun mbuo baamh mienh nyungc-nyungc yiem naaiv lungh ndiev nyungc-nyungc maaih ninh nyei ziangh hoc cuotv, maaih ziangh hoc zuangx, maaih ziangh hoc baeng, maaih ziangh hoc cuotv. Mbuo mienh seix zaangc mbuo yiem lungh ndiev naaiv mbuo daaih, Tin-Hungh zeix mbuo daaih, liuz mbuo daaih maaih cuotv seix daaih liuz haaix norm ziangh hoc nzuonx mbuo maiv hiuv. Tin-Hungh dingc ziangx ziangh hoc bun mbuo, taux ziangh hoc mbuo nzuonx nyei ziangh hoc mbuo nzuonx aqv. Maiv gunv domh mienh fu'jueiv haaix zanc yaac zeiz da'faanh taux ziangh hoc ninh dingc ziangx bun mbuo nzuonx naaiv, taux ziangh hoc ninh dorh nzuonx aqv. Yaac aengx maaih yiemc sou yie mv mborqv njiec naaiv mv baac ninh gorngv jienv mbuox Tin-Hungh mangc buatc ninh nyei baeqc fingx, cing-nzengc nyei baeqc fingx daic za'gengh jaaix haic, za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Ninh buatc mbuo daic, ninh yaac haiz korv-fiqv, ninh yaac haiz oix bun mbuo ziangh, mv baac taux ziangh hoc ninh dingc ziangx ziangh hoc bun mbuo, taux mingh nyei ziangh hoc mingh aqv, ninh dorh nzuonx aqv. Liuz laengz zingh bun mbuo maaih cuotv seix, maaih guei seix, maaih zuangx, maaih siou. Laengz zingh Tin-Hungh dingc ziangx naaiv norm ziangh hoc bun mbuo. Liuz aengx maaih yiemc yiem Da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 47 yiemc. Da'yietv dauh Aa^ndam Tin-Hungh longc ndau-beih nyei nie zeix daaih. Da'nyeic dauh Aa^ndam yiem tin-dorngh njiec daaih. Naaiv se mbuo dauh dauh mienh se gorngv mbuo Tin-Hungh longc nie zeix mbuo daaih, gorngv ninh mv biomv qiex bieqc mbuo yaac maiv haih nangh. Ninh mv bun Singx Lingh njiec taux mbuo nyei sin, mv bun mbuo, mbuo yaac maiv haih nangh. Laengz zingh Tin-Hungh bun lingh wuonh njiec taux mbuo nyei sin, bun mbuo cingx daaih haih nangh daaih. Laengz zingh. Liuz naaiv Zeuz Saan Yauz, ninh yaac ei jienv Tin-Hungh paaiv nyei ziangh hoc, paaiv nyei waac, zuqc nzuonx, duqv nzuonx taux tin-dorngh. Laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo aengx mangc yiemc Tin Deic Douh da'3 zaang 17, 18, 19 yiemc, mv baac hnangv nyei maiv ndaauv. 17 yiemc naaiv mv baac yie longc yiem wuov A B C D, yiem D mingh wuov i joux oc. Ndau ziouc laaix meih zoux nyei sic zuqc houv. Meih yietc seix oix zuqc longc, oix zuqc bangc ndau zoux gong kouv cingx duqv hnyangx. Zeiz nyei mbuo yiem mbuo baamh mienh weic laaix mbuo nyei gux taaix, gux taaix ngaeqv ninh zuqc baamz juix daaih bun mbuo zuqc cuotv daaih liuz benx hnangv nor, mbuo yaac zuqc bangc ndau zoux nyanc. Mbuo gorngv mbuo mv bangc ndau nor, mbuo yaac maiv haih duqv nyanc duqv hopv. Laengz zingh Tin-Hungh bun ndau aengx cuotv hniev cuotv ga'naaiv bun mbuo yungz mbuo nyei maengc. Mbuo aengx mangc 18, ndau oix weic meih cuotv hniev cuotv jimv. Meih yaac oix zuqc nyanc yiem ndau cuotv nyei laih-miev. Zien nyei mbuo weic ndau, weic Tin-Hungh zeix ziangx daaih, mbuo zuqc cuotv jangx norm hmingx daaih, mbuo cingx daaih aengx maaih naaiv ndau cuotv, miev cuotv, zuangx ga'naaiv zuangx bun mbuo nyanc. Gorngv mbuo mv maaih nor, mbuo yaac mv haih duqv hlo, mbuo yaac mv haih duqv nyanc, mv haih duqv yiem ziangh naaiv. Maaih naaiv deix daaih tengx jienv mbuo, yungz jienv mbuo, laengz zingh Tin-Hungh oc. Liuz 19, meih oix zuqc zoux gong kouv cuotv ziex sin hanc, wuov deix ndau cingx daaih haih cuotv deix ga'naaiv. Zoux taux meih aengx nzuonx benx nie, weic zuqc meih se nie benx daaih. Meih se nie, meih oix zuqc aengx nzuonx benx nie aqv. Laengz zingh Tin-Hungh longc nie zeix mbuo daaih benx yietc nyungc. Taux ziangh hoc mbuo nzuonx nyei ziangh hoc mbuo mouz wuov dauh mienh, taux ziangh hoc nzuonx, mbuo nyei sin-sei oix zuqc aengx jauv nzuonx ndau-beih nyei nie, weic zuqc ninh, Tin-Hungh longc wuov norm wuov paaiv ndau-beih wuov ninh wetv wuov norm dorngx, cuotv daaih norm dorngx benx kuotv benx mborqv mi'aqv. Liuz taux mbuo guei seix nyei ziangh hoc mbuo nyei sin-sei naaiv benx nie, oix zuqc aengx jauv nzuonx dongh mborqv, dongh wuov norm kuotv wuov, oix zuqc guei nzuonx naaic. Liuz cingx daaih mbuo dauh dauh mienh naaiv maiv gunv zaih, zaih dangh nziouv zanc mbuo oix zuqc mingh aqv. Taux ziangh hoc Tin-Hungh dingc ziangx daaih bun mbuo. Yie oix bun meih mbuo zoux hmuangv doic aac, zoux ninh nyei die maa hmuangv doic muoz-doic. Meih mbuo yaac zuqc kaux wuonv Tin-Hungh, sienx kaux wuonv Tin-Hungh. Gorngv mbuo mv sienx nor, mbuo njiec nqaang mbuo yaac mv haih duqv buatc ninh. Mbuo zuqc sienx wuonv kaux wuonv Tin-Hungh nor, njiec nqaang mbuo mingh taux wuov mbuo duqv buatc ninh aqv. Weic zuqc Tin-Hungh dorh ninh mingh ndaangc, liuz mbuo nqa'haav kouv nyei, ninh yaac biaux ndutv ninh nyei zeqc naanc. Mbuo nqa'haav mbuo corc aengx zuqc nzauh, aengx zuqc zoux, aengx zuqc nyanc, zuqc hopv. Mv baac mbuo kaux wuonv Tin-Hungh, maaih norm hnoi mbuo aengx duqv taux tin-dorngh, mbuo aengx duqv buatc ninh yiem wuov, caux jienv ninh juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Mbuo nzauh nyei mv baac mbuo mv duqv nzauh camv. Mbuo zuqc kaux wuonv Tin-Hungh, sienx wuonv kaux wuonv Tin-Hungh. Maaih yiemc ninh gorngv taux mbuo zoux kuv mienh nyei mienh, Tin-Hungh oix orn mbuo nyei hnyouv. Mbuo maaih you-nzauh, Tin-Hungh oix zorqv cuotv nzengc bun mbuo, orn mbuo nyei hnyouv zoux mbuo nyei doic, ziux goux mbuo, tengx mbuo haih maaih baengh orn nyei mingh. Laengz zingh camv, laengz zingh meih mbuo maaih deix yiem naaiv mv gaengh sienx nyei mienh yaac laengz zingh meih mbuo daaih caux jienv yiem naaiv houc naaiv norm sin-sei. Laengz zingh camv, tov Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo oc. Laengz zingh oc. Liuz yie gorngv nyei mbuoqc naaiv hnangv, maaih haaix dauh aengx maaih nyungc fai? Daaih ninh mbuo bungx zouh njiec mi'aqv. Liuz haaix dauh hietv biangh nor yaac dorh jienv biangh mingh dangh mingh hietv wuov. Naaiv jouh ninh mbuo i muoz naaiv. I muoz souv jienv naaiv. Mangc naaiv deix souv nzoih jienv naaiv. Yie wuov caux ninh youz, youz i daaih yiem naaiv gorngv waac, dauh ninh zoux yie wuov naaiv heuc Jiem Seng Linh, baac ninh mbuo duqv haaix nyungc mienh bei, yie la'kuqv mienh daaih zoux yangh mienh yaac bei. Haaix dauh mv zeiz lu yangh mv baac lorqc ninh ganh, liuz ninh zoux benx Janx nyei fin-saeng, ninh yaac zoux mienh nyei fin-saeng i nyungc. Ninh duqv yiem Sacramento, yiem wuov zoux. Laengz zingh Tin-Hungh lorqc bun ninh maaih cong-mengh, maaih wuonh zaang, maaih qaqv haic zoux deix gong. Laengz zingh. Yiem huaav ninh mbuo hmuangv doic yiem wuov. Se njiec dangh ninh mbuo zorqv cuotv ga'naaiv liuz ninh mbuo bun mbuo zoi biangh njiec. Hnangv zinh ndaangc mbuo loz-hnoi wuov nor mbuo biopv sei naaiv ninh mbuo oix yietc dauh cenv a'nie dapv. Baac ih zanc naaiv ninh mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh daaih aengx tiuv nyungc ganh nyungc, mbuo mv zuqc longc cenv nie, mbuo maaih biangh nyei, dorh biangh daaih dapv, dapv jienv biangh liuz aeqv, duqv. Liuz laengz zingh lorqc, laengz zingh mienh camv, laengz zingh mienh muoz caux jienv yietc zungv. Laengz zingh. Oh, ok, ok. An deix, an deix wuov.